بسم الله الرحمن الرحيم. أو معنى لا لفظا. ХӀинца вай дуьйцуш дерг хӀун дара аьлча, фиӀл бу мужской род хир ю, цуьнан фаӀил мужской род хилча аьлла, иштта дӀайоьдуш ю-кх вай урок. ХӀинца хӀокху أو معنى, маьӀнехьара мужской род ю иза, لا لفظا, лафзнехьара мужской род яц иза. ТӀаккха фиӀл мужской род хир ю боху цо. نحو خرج حمزة. خرج حمزة аьллачу хенахь, Хьамзат лафз муаннас ду цуьнан, женский род, а ша маьӀна мужской род ду حمزة аьлча. ХӀунда аьлча та марбутӀа ду цуьнан совдаьккхина тӀетоьхна. Ткъа хӀинца вай само ян езаш ерг хӀун ду? ХӀокхунна лафз женский род далахь, фиӀл мужской род ю. ТӀаккха الحمزتان. الحمزتان аьлча, ши Хьамзат боху маьӀна ду-кх, тӀаккха خرج ду. الحمزون ду. ХӀинца хӀара الحمزون аьллачу хенахь, оцу меттехь шайн жайнашкахь иштта дӀаязде, шайн жайнаш тӀе. ХӀокхунна бух сиз хьакхий, الحمزات язде. الحمزات. И хӀунда язъеш ю аьлча, хӀокху хьажал, хезаш вуй шуна со? Хьамзат бохучунах жамӀ муаннас салим ду шуна лелаш дерг. ЖамӀ муаннас салим. А и жамӀ муаннас салим цунах даьккхича, цуьнан и зударий цӀе ю боху маьӀна дац. Цуьнан лафз женский род ду, цуьнан дош женский род ду, цундела цунах жамӀ муаннас салим йоккхуш ю, الحمزات олий хуьлу. А кхечу мазхӀабехь магадо цара, الحمزون аьлла, куфиюнаш иштта ала магадо, кхечу мазхӀабехь. Делахь вай хьайогӀуш йолу, хӀинца вай Ӏамадар эр ду-кх вай, вай басриюнаши мазхӀаб ду-кх вай хӀинца дӀадуьйцуш дерг. Цара иштта алар мага ца до. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг, ضميرا, дамир хилчий хир ду, хир ю и фиӀл мужской род, يعود إلى مذكر, и музаккарига йоьрзуш йолуш. نحو المعلم جلس. ХӀара جلس бохуш йолу фиӀл мужской род ю, божарийн классан тӀе нисво цо, цо хӀунда нисво аьлча, и мужской родига йоьрзуш йолу дела, музаккарига и йоьрзуш йолу дела. ХӀо меттехь хьалха верг муӀаллим стаг ву, цундела جلس иза охьахиъна олий хуьлу, и охьахиъна. ХӀокху чохь йолуш йолу дамир оцу мужской родига йоьрзуш йолу дела, جلس оцу меттехь мужской родан еана. Масала, المعلم جلس، المعلمان جلسا. Гуш дуй шуна? المعلمان аьлча, جلسا, ши хьехархо охьахиъна. جلس аьлча, алиф ду цуьнга дирзина. ХӀинца хӀокхунга йоьрзуш йолу дамир хӀун ю аьлча, ألف الاثنين ду. يجلسان аьлча, ألف الاثنين ду, معلمان бохучуьнга доьрзуш. المعلمون جلسوا, хьехархой охьахевшина. ХӀокху меттехь вовал жамаӀат ду معلمون доьрзуш. ХӀунда аьлча хенахь, المعلمون хьехархой, جلسوا уьш охьахевшина, уьш. Цунна тӀе юьйцуш ю иза. КхоалгӀаниг مؤنثا ظاهرا مفصولا عن فعله. Зохир муаннас елахь, гуш йолуш йолу зударий класс исман тӀе нисвеш валахь. مفصولا عن فعله, фиӀланах дӀакъаьстина елахь. Муха дӀакъаьстина елахь? بحرف الاستثناء, истисна хьарфций. Истисна бохург хӀума къастош, исключить еш долу хьарфций, и фиӀланах дӀакъастийна елахь, тӀаккха а мегаш ду. Хьажал хӀинца, истисна хьарф илла ду. ХӀинца цо хӀун боху? Нахьву: ما نجح إلا فاطمة. Кхиам ца хилла ПетӀаматий бен. ما نجح, نجح фиӀл юй? Ю. Хьажал, فاطمة фаӀил вуй? Ву. ХӀинца цо бохург хӀун ду? ХӀара ФатӀимат эр ду-кх вай. ХӀара ФатӀимат женский род ю, а نجح фиӀл музаккар ю. И магар хӀун бахьана ду боху? إلا гой шуна, إلا юкъадар бахьана долуш оцу меттехь фиӀл мужской род еана. И мужской род иштта ян езаш ю. وتقديره, цуьнан ларар: ما نجح أحد إلا فاطمة, иштта ду. Цхьаллиг цхьана ден кхиам хилла ма бац ПетӀаматий бен. ПетӀаматий кхиам хилла бохург ду. تأنيث الفعل مع الفاعل, фиӀл женский род хилар фаӀилций цхьаьна. ФаӀил женский род хиларций фиӀл женский род хилар. يجب تأنيث الفعل, фиӀл женский род хилар ваджиб ду, مع الفاعل, фаӀилций цхьаьна. ФиӀл зударий класс тӀе нисвеш хилар ваджиб ду. Ваджиб бохург хӀун ду? Хьала а, охьа а хила дезаш, обязательно хила езаш ю боху маьӀна ду. إذا كان الفاعل, фаӀил валахь, фаӀил валахь مؤنثا حقيقيا ظاهرا. Гуш йолуш йолу хьакъикъи муаннас валахь фаӀил. غير مفصول عن الفعل, фиӀланах дӀакъаьстина а дацахь. ФиӀланах дӀакъастийна а дацахь, بفاصل, фасил юкъаяларца. Фасил бохург хӀума юкъадаладарца. مفردة, муфрадат ялахь, цхьаьна тӀе нисвеш валахь, أو مثناة, я шина тӀе нисвеш валахь, أو جمع مؤنث سالم, я муаннаси салим жамӀ ялахь, оцу массо а хьолехь муаннас фиӀл женский род хир ю. نحو: دخلت، دخلت فاطمة, ПетӀамат чу яхна. ХӀинца فاطمة аьллачу хенахь, فاطمة аьллачу хенахь, ПетӀамат женский род ю, и хилар бахьана долуш хӀара женский род ю. Хьал الفاطمتان, ши ПетӀамат ю, тӀаккха دخلت аьлла. دخلت الفاطمات, тӀаккха دخلت ду. То есть и бохург хӀун ду? ХӀокху دخلت бохучунна тӀехь муфрад ялахь, мусанна ялахь, жамӀ ялахь, и женский род ялахь, хӀара женский род хир ду боху цо. ФиӀл яри, и женский род хир ю. ضميرا مستترا, чухьулъелла дамир ялахь, يعود إلى مؤنث حقيقي, муаннас хьакъикъига йоьрзуш. أو مجازي, я мажазига, муаннасига и йоьрзуш ялахь, тӀаккха а хир ю. نحو: خديجة ذهبت. Хадижат дӀаяхна. ХӀинца хӀара женский род хӀунда ю? ХӀокху чохь йолуш йолу дамир Хадижатан тӀе йоьрзуш йолу дела. ТӀаккха الشمس طلعت, малх схьакхетта. ХӀинца хӀара фиӀл женский родан ю, тӀаккха и женский родан хилар бахьана хӀун ду аьлчи, дера ю оцу чохь йолу дамир женский родан тӀе йоьрзуш ю. Шамс, шамс аьлча муаннас ма ду, но муаннас мажази ду иза. КхоалгӀаниг ضميرا, дамир ялахь, يعود, йоьрзуш, إلى جمع مؤنث سالم, жамӀ муаннас салимига йоьрзуш ялахь. نحو: الفاطمات جلسن. ХӀинца الفاطمات аьллачу хенахь жамӀ муаннас салим ю, оцу жамӀ муаннас салимега хӀокху чохь йолуш йолу дамир йоьрзуш ялахь, тӀаккха женский род хила еза боху цо, фиӀл. ТӀаккха муха хуьлу иза? الفاطمات, ПетӀаматаш, جلسن, охьахевшина. Я جلست ала а мега. جلسن, جلست. Я мудориӀ езаш ялахь, الفاطمات يجلسن олу. ПетӀаматаш охьаховшуш бу. Я تجلس олу. ПетӀаматаш охьаховшуш бу, я охьаховшур бу. Кхийтирий шу? И фиӀла женский род хилар ваджиб йолу меттигаш яра. إلى جمع تكسير مؤنث عاقلا. ЖамӀ таксир дуй, жамӀ таксир, муаннас долуш долу. И Ӏакъил далахь хир ду, أو غير عاقل, я гӀайр Ӏакъил далахь тӀаккха а хир ду. ФиӀл тӀаккха а хир ю боху цо, женский род. نحو الفواطم جلسن. الفواطم аьлча, жамӀ таксир дуй иза? Ду. Ӏакъил дуй иза? Ду. Ӏакъил хилчи бахьашло яц, Ӏакъил ца хилчи бахьашло яц. Но хӀара Ӏакъил ду. الفواطم جلسن، جلست، я تجلس، я يجلسن. Хьайн дезаш долу маьӀне хьажа хьадалор ду ахь. Мади хан езахь جلسن эр ду, мудориъ хан езахь تجلس эр ду. الجرائد كتبت, газеташ яздина. Джараид газеташ ду шуна. И газеташ хӀара жамӀ таксир ду, гӀайр Ӏакъил ду. Хьекъал доцу хӀума ю иза. ТӀаккха كتبت аьлчи, оцу чохь йолуш йолу هي дамир цунна тӀейоьрзуш ю. И тӀейоьрзу дела, хӀара كتبت аьлла женский род хьадалийна. ФиӀл. Я كتبن ала мегаш ду. КхидӀа, إلى جمع تكسير مذكر. ЖамӀ таксир дуй музаккар долуш. Я цунга йоьрзуш елахь, гӀайр Ӏакъил долуш, хьекъал доцуш. نحو العصافير غردت. Ӏасафир аьлчи, хӀара жамӀ таксир ду, хӀара жамӀ таксир ду. Но хӀара жамӀ таксир мужской родан ду, хӀара жамӀ таксир женский род ду. ХӀунда аьлча جرائد бохучун муфрад جريدة ю. А Ӏасафир бохучун муфрад عصفور ю. ТӀаккха женский род догӀу шуна. العصافير غردت, я غردن, или تغرد, يغردن. غردت бохург хьозарчеша шайн йиш леккха боху маьӀна ду. ГӀар йоккху цара. ويجوز هنا, хӀокху меттехь мегар ду, أن يؤنث الفعل بالتاء الساكنة. Сукун дина таца женский род я мега, гуш дуй шуна сукун дина та? Цуьнца. ХӀара ду-кх иза. Я أو نون النسوة, я женский род нунца я мега. И ду шуна иза. Кхийтирий шу? ФиӀл мадигахь и ду, а мудориъехь, гуш дуй шуна, хӀара хьалха хӀара ду. Я та ду хьалхарниг, я нун хӀара ду. Оцу меттехь хӀара урок чекхйолу вай. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.